Amasa in sopi u le nao, tuni chan geiya eihin support jing le eihin jui jing a, tuni chan geiya ka video ana ve jing subscriber ho le viewers ho jouse, nabonchau chunga kipa thu sangpen kahin phong e. Tuni thusim isei masang un kipa thu le kahin temna nom u khat aumin, hiche chu kahin sei masat ding ahi. Tuni chana channel subscribe neihin bolpeh uva, neihin view peh uva, chule share na thei chana neihin share peh ho, abonchan amichang cheh in kahin hejou pon, hijongle nangho jouse chungin kakipana alen in ahi. Comment hoitah tah nahin bol ho jong kamusoh kei in, hijongle comment ho hi dei bangin ahi ding bang tah in aphat chan kahin reply thei ji pon, ajeh chu abana ivet diu video semna le research bolna in phat akisumang chai ji tan ahile, phat ong akihao pon, hijongle kajo khamkham a ol ol a kahin reply ji ding ahin, akiletsah ahiloule akibol thei sah e tin vang neina gel hih un lang. Eiho ding mama gelna a video thah thah ivet uva, thusim thah thah ingai theina diu joh a kisalel a boi joh kahi ti jong neina hetpeh diu kahin tem u ahi. Kakipah e tilou sei ding dang jong kahe chom deh pon, bolpeh thei ima jong kanei pon, nangho jouse a dinga kabol thei pen chu thusim nangai diu athah thah kahin sem jing ding hi, hung hi pen jing ding hi intin, mabana jong neihin tosot jing diuvin avel vel in kahin tem kit un ahi. Abanin promo thu ahin neocha kasei be nom nalai in, hiche thu a suggest eihin bol ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit in, video kah lah a promo video hung kikoi ji ho khu thusim ngaikhoh laitah a vang chu theida um ding ahi ti chu kei jong kahet ahi. Video masa in jong neokhat kana sei tan, hijongle tunin jong themkhat gasei be ing kating. Ajeh chu comment jat chom chom le dohna jat chom chom ho jong kamun, ahethem lou ho dinga kahin seichet nom ahi. Kumseh ahin YouTube policy hi akikhel jing tobangin aumin, achesa kum ni kum thum lang hoa chun gaming site le gambling site ti ho hi YouTube a hin ana kiphalin, inop dan dan a post thei ana hin. Ahinla tuhin YouTube dan ahung kikhel kit tan, hijeh chun guideline chom chom ahung kisem be be kit tan ahi. Adihtah chu hiche site hin kipromote ho hi 100% a illegal ahilou vanga kiphal lou ahi. Hijongle guideline in ahop thei dinga kisem lamdanga ga akikoi ji ahin, nabol diu vang chu recommend kabol lou ahi. Ajeh chu gaming site ho hi ihet diu ahin, ivang ahatna ahile nikhat kah a jong alakh alakh a muna thei, ivang asetna le minute 1 le minute 2 kah a jong alakh a sim mama mansahna thei hi kit ahi. Chijeh a chu ibol masang uva chingthei tah a lung igel u hung ngai ding ahi. Abang chun eingailut jal a chu kei sei ahi jeh a, ngailut jal a ana bol ti ho jong um maithei ahin, ahinla hitia chu gel a ana bol aum kha a ahi jongle katepna nom chu kei sei ahi manin bol hih un lang, nangma ho joh kigel un lang bol un kati nom ahi. Ajeh chu kei a kona suggest nalah diu ahile nabol lou diu chu pha kasa ahi. Ipi jeh a ken kasei a ahivanga nanghon bol hih un kati ham itile, hahsa tah le genthei tah a gim le chol a sum le pai ilodoh ho chu hiche site ho a athonse a isuhmang diu chu kadeilou ahi. Abang chu ana bol a sum asang aja a mu jong um nante, ahinla ami jousen namu teitei diu tina um dehlou ahi. Hijeh a chu kei hin a video second 40 ahiloule 50 kah sung ka video kah lah ho a kaga jaosah mana khu, amahon sum neocha cha eipeh jeh uva, sum le pai iboi tenten teng ho le ga kikoipeh ji a kikimangcha ji maimai ahin. Hiche promo video ho khu video kahin sem ho a ana um namu kha uva ahile, hiche kah chu nana skip doh jeng thei u ahi. Hinla abol nom tenten ho vang chu akikham deh pon, nangman risk nakila a nabol thei u ahin. Ahinla comment a ham ahiloule personal a eihin text a hiche thu eihin dong ho vang chu koimacha kabolsah lou ding, chujongle tuchan a hi eihin dong ho jong khatcha kabolsah nailou ahi. Hijeh a chu hitia YouTube nei adang loi le pai hon jong ihet diuva poimo chu ahile, promo video a dinga offer namu uva ahile, na accept nom uva le accept un lang, nangho thu ahitan na. Ahinla kasei banga chu midang abol dinga vang nana tilkhou lou be diu ahi. Chujongle apoimo mama kit khat chu ahile, hiche promo video le link kikoipeh ho hi asao pen a hapta ni khel nakoi lou diu ti jong ikideisah u ahi. Nakoipeh jou a kon ni nga, ni gup ahilouleh hapta khat jou dung le YouTube Studio a kona video chu edit un lang, hiche promo video kah chu nalahdoh jeng thei u, comment pin ahin bolsah u jong chu na delete jeng thei u ahi. Ajeh chu YouTube te hin na video jouse hi avel avel a check abol bol jeng u ahi. Ana um sot a ahileh guideline jui lou jeh a flag ahin bol thei u ahi. Hijeh a chu ken jong kakoipeh ho hi asao pen a hapta khat kalval kakoi lou a, ka delete doh paipai ji ahi. Hiche chun YouTube guideline suse ihi theina a kona eihin hoidoh theina chance um ahi. Hichan chu thil umdan ihetthem thei teitei na diuva kahin sei ahin, kahin sei sao jep tan. Hijongleh ihetthem diu ikideisahna jal u ahi tin lamai u hitin. Tun abanin ithusim un ana lut tau hitin. 1979 a Vietnam le China kigal lai a chun, Vietnam langa numei sepai Guerrilla Unit kiti ho loi chun pan nasatah in ana la un. China sepai ho gimnei tahtah in ana bulu jiuvin ahi. Hiche numei sepai ho chu mi nasa ngen ahiuvin. Gal lai ahi jeh chun galmite lungset le ngailut kiti chu amaho lungsunga umlou hel hijeng ahi. Ahinlah hiche laitah chun Vietnam numei sepai ho lah a numei mi ni chun hiche achepiu galmite hinkho khatcha hinghoi lou ding kiti chu ana sukeh lhonin, agalmiteu pasal khat hinkho ana hinghoi lhonin ahi. Ahileh Vietnam a gal akisat jing lai u chun China hin hahsatna nasatah ana toh in ahi. Agam sepai galsat ding ho manchah ding meithal imama jong aning lhing nauvin ahinlah, agama galsat dinga kila sepai thah ho chu training phate kibolsah joulou, kihilthem lou ahijeh in galsat dan ahilouleh galkap dan ima ho athem pouvin alhasam lheh jeng un ahi. Ajeh chu amaho chu lhakhat sehseh hi training abolpeh u ahijeh chun, hitia gamchoma galsat a gache a galmun a gapanna dingin alhing jou naipouvin ahi. Hitichun galkapna lama experience neilou sepai ho chu galkap dingin asol un. Khangdong chapang jep lang ho ma chu galmun a meichang ima thah le ding ahilouleh technical lama galkap ho kithopi ding ti ho in jong amang kit un ahi. Hijeh chun amaho chu Vietnam numei sepai Guerrilla Unit kiti ho a dinga chun a target u bailamcha ahung hiji tan ahi. Hitichun hiche kichatna neilou Vietnam numei sepai ho chun China sepai ho camp le headquarter ho chu abulu jiuvin, amasang uva thil um tapou chu asuhset pehpeh un. Meichang le neh le chah supply ho ahin, lou le ai ho le sepai ho jaona in aban suhmang mang jeng un ahi. Hitia chu mihem khat a khatcha jong ahinghoi jilou uva, atha chai keikei jiuva, athel koilha a kisurrender ho kisan jong ngaidam umlouva aban kaplih chopchop jeng jiu ahi. Hiche numei ho a dinga hi galmite lungset le khotona neokhat jong umlou ahin, ahinlah nikhat chu hiche Guerrilla numei sepai ho chun amasapen dingin khotona neitah in mi khat ana hinghoi un ahi. Hitichun Chinese sepai ho camp khat agabulu nau ahin, Chinese sepai ho pasal khat ahin hinghoi un. Ahinlah hiche sepai pa hin ahinkho ahinghoipeh nadiuvin jong ana thum ahi dehpon ahi. Hiche sepai pa chu amin Huang Ganzong akitin, South Eastern Chinese Province, Yunnan a kon mi ahi. Hiche gal lai a chun ama hi kum 18 bep ahi nalaiyin, hitia hi gal a kon dinga ama le ama ana kipedoh ahi. Ama hi galkap sepai vang ahipon, galkap sepai ho, galmanchah ima ho, ase ahoimo lai um ho chu asemphat jia chule sepai akisukha ho thah le a, chule meichang ima ho, avat ho vettup peh le a pang ahi. Ahile hilai a hin Vietnamese numei sepai Guerrilla Unit ho lah a numei mi ni hin hiche Chinese sepai pa chu aman lhonin, amaho camp lamin ana pui tauvin ahi. Achenau lampi chu saotah ahin, Huang jong lamkah a chun tamtah vei hi jamdoh ding ana kisain, hinlah agam dinmun ima ahetlou toh ahile, ajamdoh jeng vangin kintah in alemat kit tauvin ahi. Gal kikapna muna alel toh ahile chun hitia ahinga ahin mat kit uleh, Huang jong chun Vietnam numei sepai ho umna mun alhun lhun le engbol untin that tauvinte ti chu alunggel ahi. Ahinlah hiche Vietnam numei sepai ho hin tohgon chombeh ana nei u ahin, ama hi engbol a tha ding tia ana mat u hilou ahi. Ahile ahung kholjin nauva chun Huang chu amit le akhut akanpeh uva akaitho u ahin, Hijongle akhojahna vang chu ima kilo lou ahi. Hitichun Huang chun ama chu a unit pumpi uva kona achom lama kipuidoh ahitai ti chu ahethei in, ama hin mana hinpui numei teni kihouna a kona chun, ama le numei teni sehseh chu sepai dang ho a kona chu achombeh a achedoh u ahi dan chu ahedoh thei in ahi. Hiche numei teni chu akihou lhonin, hitia gal le tol a pan alah jing lhon, gal akap jing lhon chu khop val lhon ta a, hijeh a chu gamlah a chu kisel a chen den ding tin angaito lhon tan. Hijeh a chu hiche pasal pa hi atahsa ngaichat lhon suhbulhitna dinga apoimo lhon ahi. Hiche Chinese sepai pa Huang ana lhenna lhon jeh chu ahile, ama hi amel a vet dinga jong hoi asah lhon jeh ahi pen in ahi. Amonga jong Huang jong chu mi melhoi tah ahi nan, aneo a kona hung hoi tou peh khat ahi. Hitichun ahung khanlet dungjuiyin amelhoina chun mi mit ala cheh cheh nalaiyin, Chinese artist ho le modeling agency hon jong amaho model dinga offer ana bol jiu ahi dan ho jong akimun ahi. Hijeh a chu ama hi numei hon jong adei thei uva ana min cheh lheh dan ahi. Hitichun nikho phabep sung chun Huang Ganjong le hiche numei teni chu gammang sung lama chun achelut jing nalai un, ajo jona in ajot nau mun chu agalhung tauvin, hilai a chun go le thingna ti ho a kisa buh neocha khat hi hiche numei teni chun ana sahsa lhon khat aumin, hia chun akicholdo tauvin ahi. Hitichun hiche in neocha sunga chun Huang chu an neh ding ape lhonin, tui don ding ape lhonin, lamsao tah ahin jot nau athacholna a kona chun akicholdo sah lhonin ahi. Ahile ajinga chun akimatna ajeh pentah a ding chun numei teni chun umpi ding ahin ti lhon tan, hiphat chun Huang jong akilepin, gapam pot ding danin akiseiyin ana jamdoh kit in ahi. Ahinla hiche mun chana chu amit akanpeh lhon a, ahung nau nung ahetna lou dinga ahin pui lhonna jeh le agam dinmun kichat umdan ho ahetthem lou jeh chun avale lena lamin gul khat aga kichuhsah khan ahi. Hiche gul ma chu gunei tah ahi jeh chun Huang chu khohelouvin chomkhat chetpi hi gul chuhna agu jeh chun ana thimil in ahi. Ahile numei teni chun ahung holdoh kit lhonin, abuh lam u chun ahin pu lhonin, gul in achuhna nung chu lou ima ho anupeh lhonin, phaten ajendam kit lhonin ahi. Nikho phabep sunga chun numei teni khat joh nu Ping kiti nu chun phatechan avekolin, Huang chu gul in achuhna kona ahung kidodoh sung chun numei khat joh nu Ping toh chun ahung kisinin, akisin sung lhon a chun amani kikah chu ahung kihethem to lhon tan, Huang in jong amanu chu ahin deidoh tan ahi. Hitichun ahinkho chu hiti ding mongmong ahi tin amo nop lhah jengin, hiche in neocha sunga chun hiche numei teni toh chun achengkhom tan ahi. Ahile phat ahung che che in ahile, chomlou kah in Ping chun nao ahin vop in cha ahin nei tan, hitichun ahinkho u chu achepeh kit in kum 13 jen ache jom peh nalaiyin ahi. Ahile kum 13 ache jou nung chun nikhat hi Huang chu avale lena ahin bottle khat hi agamudoh in, hiche bottle chunga chun China pao a thil kijih um khat hi agamun ahi. Hiche a kona chun amaho aumnau hi China gam toh kigamgit nailam cha ahi ti chu ahin hedoh thei tan ahi. Hiphat chun ama jong gamleng ding bang kisa in aguh guh in agam dinmun imaho chu akhol panin, nikhat chu aji teni iti ding ham, aguard ji numei teni hetlou kah chakhat ahin ana jamdoh tan ahi. Amani a kona ahung jamdoh mongmong na dinga chun nikho ijat hampi hi alut in, ahinlah Huang chu hiche chunga hin ahung jamdoh mongmong tan, China gam alut in, akholam uva akile in, a insung mi le aloi apai mi jousen athi a akoi nung un, ama chu ahingin ahung kile kit in ahi. Hitichun Huang in mat a aum a athilto ho jouse chu a inkote le police ho aseipeh in, hitia mat a aum a gamlah a achen sung uva chun ama chu hunam a kichensah dan in um jongle, aji teni ti jeng utin, khatnu joh Ping kiti nu alungset doh a, cha jong ana nei lhon ahitan. Hijeh chun ahung jamdoh jeng vangin, aji le acha ahin dalhah a, anung mu kit talou hel ding chu ahin kholhum kei in kisihnan adimin ahi. Hiche thusim hi saotah a kisei le ngainop um mama ding ahin, tunia hi summary tobanga achomlam tah a kahin sei ahin, phat imu thei uva le akit lang le neokhat detail teuva ivel sei thei u jongle ina sei diu hitante. Tunia dingin hichan chu hi intin, video kit a kimu kit dingin nabonun stay safe and stay blessed.